Эр киһи саха өйдөбүлүнэн дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, дугдата-хаххата, эрэнэр эркинэ. Сунтаар нэһилиэгэр эр киһи орто дойду күндүтэ, оройо бэлиэтэ диэн олус интэриэһинэй ток-шоу буолан ааста. Манна эр диэн суолталаах тыл тула араас санаалар, этиилэр киирдилэр. Былыр да, быйыл да эр киһи биир санаалаах, туппут толкуйун ыһыктыбат, өбүгэлэрбит мээнэ эппэтэхтэрэ буолуо. Үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах диэн. Ол курдук билиҥҥи эдэр киһиэхэ, эр киһиэхэ мин баҕам диэн кини биир тыллаах, эппит тылыгар хайаан да турар, тобуллаҕас толкуйдаах буоллун диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу көрсүһүүгэ кырдьаҕастыын эдэрдиин санааларын үллэстэн умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Эр киһи биир тыллаах, эр санаа, эрдээх диэн этиилэр бу күнү арыллаатылар. Тэрээһини Бүлүү улуустарын икки ардыларыгар ыытыллыбыт Ыллаа туой эр хоһуун ырыа күрэҕин бастакы степеннээх лауреаттара Өрөгөй ансаамбыл киэргэттэ. Маннык тэрээһиннэр наадалар. Бу тэрээһин Сүрүн олуга бу биһиги аҕа көлүөнэ ыччат эдэр дьоҥҥо олоҕу көрүүбүтүн тиэрдиэхтээхпит уонна кинилэр биһиги кэккэбитин хаҥатар, биһигини холбуйар ыччат буолалларын быһыытынан биһиги көлүөнэ, биһигини аҕа көлүөнэлэр бары бастыҥнарын хомуйан саҥаттан саҥа үрдэллэргэ таххарыгар маннык тэрээһиннэр көмөлөһүөхтээхтэр. Эр дьоҥҥо Айхал, айхал, талма. Бу тэрээһин кэнниттэн эр дьоҥҥо анаан маннык туһаайыны этиллиэн баҕарар. Эр дьон биир тылланан, эр санаанан салайтаран ханнык баҕарар дьахтар эрдээхпин дэтэр гына эр диэн күүстээх тылынан арыалатаргытын билинэн, орто дойду дугдата-хаххата, дьиэ кэргэн аҕа баһылыга олох эрэнэр эркинэ буолуҥ. Мария Кобельянова, Роман Уаров, Сунтаар.